czwartym turnieju z cyklu Grand Prix Sieradza w halowej piłce nożnej udział wzięło 9 drużyn. Są to drużyny z Sieradza, ale są też drużyny ze Złoczewa, ze Zuńskiej Woli oraz Błaszek. To ostatnie spotkanie przed wielkim finałem. Został tylko jeden termin, który jest 19 lutego. I to już jest turniej finałowy, do którego zakwalifikuje się 8 drużyn z największą ilością zdobyczy punktowych. My gramy jako pierwszy raz. I jak oceniacie ten turniej? No, wydaje mi się, że poziom jest zrobiony na dość dobrym poziomie. No, wszystko wyjdzie z czasem, tak? Dopiero rozegraliśmy 2 mecze. Jedno zwycięstwo, jedna porażka, no ale to myślę, że to dotarcie zespołu i będzie po wszystkim. Trzeci rok gramy na tym turnieju. No dzisiaj w miarę, dwie wygrane. Ostatnio żeśmy wygrali turniej, także no jest coraz lepiej. Cieszymy się, no bo u nas nie ma hali, ciężko jest, nie mamy gdzie trenować, a jednak wyniki jakieś mamy. Jak często się panowie spotykają, żeby tak potrenować? To znaczy się wynajmujemy halę w Brąszewicach raz, jeśli nam szkoła udostępni w gimnazjum i tam sobie gramy, dojeżdżamy i na własny koszt wszystko. Ale efekty są, jak widać dziś. No są, bo ostatnio nawet we Widawie też mieliśmy drugie miejsce, także efekty są i cieszymy się z tego. A dzisiaj pokonać drużynę z Canfieldu, która lideruje w tabeli Grand Prix, no to chyba sukces. No a to nie pierwszy raz jest, także no trochę nieskromnie, przepraszam, ale już ostatnio też wygraliśmy, także no cieszymy się bardzo. Grajki Team to chyba już weteran Grand Prix w halowej piłce nożnej. Powiedz, jak oceniasz ten dzisiejszy mecz, który za wami? No powiem tak, pierwszy raz widzimy tą drużynę, a gramy tak jak pani mówi, od bardzo dawna na Grand Prix. Chłopaki grali nieźle, no ale wiadomo, no, mecz jest meczowi nierówny i no, udało nam się wygrać 1-0 skromnie, bo skromnie, ale pierwszy mecz od rana to zawsze wielkie nerwy dla każdego i myślę, że i tak bardzo ładnie. Czyli dobra wróżba, przyjechaliście tu wygrać, rozumiem? Oczywiście walczymy o główną nagrodę w Grand Prix, na razie mamy 4. miejsce w ogólnej klasyfikacji, ale myślę, że dzisiaj powalczymy, jeśli wygramy, to mamy duże szanse na zwycięstwo w ogólnym turnieju. A jak oceniacie poziom tych wszystkich cyklów, które już były? Powiem, że bardzo mnie zaskoczyła drużyna ID Logistic, dzisiaj nieobecna. Naprawdę chłopaki świetnie grają, nie wiem dlaczego dzisiaj nie przejechali. Ogólnie poziom no, z roku na rok ja bym powiedział, że jest trochę słabszy, bo początkowe turnieje były lepsze drużyny, ale i tak utrzymuje się na takim dobrym poziomie i warto przyjeżdżać i grać, zapraszamy każdego chętnego. Wszystkie drużyny niech przyjeżdżają i próbują sił. W meczu o trzecie miejsce turnieju zmierzyły się drużyny Magiczny Zachód Go Trans Złoczew. W tym przypadku lepsi aż o 3 strzelone bramki okazali się złoczewianie. Przeciwnikom nie udało się zdobyć żadnego gola. O pierwsze miejsce zawalczyli weterani turnieju, czyli Grajki Team z drużyną Meble Minias. To spotkanie i cały czwarty turniej należał do drużyny Grajki Team. Po rozegraniu czwartego turnieju do finału zakwalifikowało się 8 drużyn. Są to kolejno Grajki Team, Canfield, Go Trans Złoczew, ID Logistic, Kobierzycko Meble Minias, 15 BWD1 oraz drużyna B.